Apay akanayon ka arumor akadwam dayjay a babaero a driver. Napan kami nga rod nag-date. Agannad kay jay a driver. Ado kanun ti pinasangit dayjay. Saan mo ko mga ipalubos as ikamat ti agsangit? Apay ko mga sangit na. Nagsapata nga ay ayatan na kano. Kasta akmat kan kwa na. Kasta dagiti babaero. Isa patada amin ang mabalinda nga isa pata. Ngam inton nakakita da iti sabali, baybay andakan. Ay nasaan to ang mapasamak date na. Agpanunot ka kumaan na laeng. Sapay nagungot ni nanang mo. Amangan no anya ti aramidan na kan ka. Manipod ubi nga. Kas jay nanday jay anaungot. Itatadakkel akon. Maaramid ko matan ti kay kayat ko. Sapay adaim batim nga anak mo kan ni nanang mo. No nga ibaga na nga alam ti anak mo. Kasanon. Saan ka pa asumrak kita? Inta pa igpasyari di balay mi. Mabainak amapan ije balayo. Itintulangan sa baling aldaw ti panagpasyerta. Adda na panandag iti dadakkel ko. Awan mat dagiti kakabsat ko. Taddan bukod da balay. Siya lang ti adda iti balay. Agpaiso? Awan tao ije balayo? Agpaiso. O sige nga rod. Tapno makapasyarak mat ije balayo. Dagasan ka nga rod inton madamdama ah. Itulod ko pa dagiti pasaheros ko sakbay mapanta. Adda ngamin mang sublat iti jeep nga iman maneho. Areglado. Sige, orayan ka dito Manny. Manon nga aldaw ang naglangan kay iti restaurant. Ay naagungot ni boss. Bayam nga agungat. Nagado ang mabalin nga umalisan a restaurant. Ay, mas daawak man ken ka. Saan ka masayangan iti trabaho? Ay, may mayat dito'y tanasing pati amo. Adda pa itadda abonos no adu ti customer. Ay, jakmat nga rod mapagkadkadan ni Manny no iso ti mangawis kanya. Ay, nako. Ni manan mani a driver a sweet lover? Sweet at talaga ni Manny. Awan makaartap iti kinasweet na. Ay na. Kastalaang ita. Ang agbayag. Ay. Jak lamon. Saan nga agnanayon a sweet dayjay? Ay, baka into nagangay. Agbalin ang napait. Nadamag ko akanayon ka kanong aglangan iti trabaho. Nalipatam samat nga adda anak mo nga imbatim kanya. Iso nga rod anagawi dak nanang tainggatangak iti masapsapol na. Kanayon akurang tiit-itad mo. Apay ngamin nga impalubos mo anak-anak ka nga awan pa'y asawam. Suron kon. Kat, jakmat ni namnama apanawan naktiawanan bain alalaki. Amangan no adamanin sa bali alalaki apag mamauyungam. Saan ita, nanang? Mapagtalkan ti karelasyon ko ita. Ay, di ka agar-aramid. No agpas ngay ka manon abalasang, pagtalawon ka ditoy, kat saan kan agpakpakita kanyak. Saan, nanang? Sa anak nga aganak abalasang. Ay, sapay nagrigat nga awiran ti anak mo, tasumanangit mo nga rod. Ay, unay lakit din aya. Apay akanayon ka nga aglaladot. Ay na. Kasla ka na laylay asabo. Ay, madlaw ko ngamin ako may kaya kay kanyak ni Manny. Oy, daytan jay kun kunak. Ang mga nuag pukaw day jay amani. Tanalpasan ti mini-mini. Anya amini-mini ako namat. Ay na, amumon ti kayat ko asawan. Ang mga nuad damanan iba tinaken ka, apakalaglagi pamken kuana. Day takot nga ron. Hoy, Diyos ko day. Kasano itan? Ay, day tatay kunak. Apait, kalpasan ti sweet. Anya ti aramida. Ibaga makan ni Manny, ang nagbunga ti kinalanggong yo. Tapno takderan na, tinaramid na. Sige, inakbirukan. Taibagakan ko na ti kasasaad ko. Rumbang lang agkalay sa kayo, sakbay a dumakkel ti tiyan mo. Nakitkitam ka din ni Manny. Saan man? Mas dawak nga ron. Apay ajak mo makit kita. Masapol nga kita kami.
Tapno ibagakken ko na nagbunga ti inaramid mi. Kayat mo asawan. Masikog ka manan. Day tangarod kat. Ngamjak meten makontak ni Mani. Apay adi ka payla na didegra. Naanakan ka lang aruden. Nagtalag ka manan iti sabali a lalaki. Nagkarimat ngamin adinak baybayan. Ay, naglaka kang agtaltalag. Kasano itan no di na ka manan ikalaysa. Kasanon tumanan ti anak mo. Mapanak iji balayda. Masapol nga ibagak ang masikugak kon. Masapol nga ikalay sa anak, Mani. Masikugak kon. Anya? Awan ti nagtulagan ta nga ikasar ka. Saan ka di nga imbagam nga yayatan na? Ay ayaten ka. Ngam saan kumot nga imbaga nga kalaysata. Nga masikugak kon. Kasano akon? Mga no saan matasak ti ama dayta si Kugma. Anay ko? Kasano kumasaan na si Katyama? Agsikugak ayan no awan kamang sikugan niya. Pumanaw ka man pailang dito balay mi. No sumangpet dagiti dadakkel ko. Isuda ti mang papanaw ka na. Apay ngamin nga intulok mo nagsikog ka. Bakit? Awan samot asawa jay may sa aborder ta. Nga maapay akas lamasikog. Day tangarod kat. Naganak ka numanan day di abalasang. Ita masikog manan. Dilakit na didigran. Apay ang nagpasikog manan. Katawan mo't nga rod asawa na. No aganak, kasano nga rod ang makabayad iti abang na. Sigurado asana na makabayad. San mo ta na makatrabaho tan eh. Dakkelan ti tiyan na. Pilitat kumasingiran ngam nagpakpakaasimat. No kasla kadagiti daduma. Papanawin da ti sana makabayad a borders da. Di ba awan pagyananan? Kakaasi nga rod ti itsura na. Nagdakkel ti tiyan na. Amang ano singin ti iyanak na. Amang ano talaga lang nga dakkel ti tiyan na ngagsiko. No sa anak nga imay dito'y kaserayo. Diyak maamuan ang masikog kagayam. Gusto nanang. Di na kuman kabilan. Marigatanak nga agkutita nagdakkel nga minen ti tiyan ko. Anyat klasem a babae. Naganak ka lang arudan nga awan asawam. Ika, nagpasikog ka manan. Jakmat ni namnama at talikodan nakti aking putot, nanang. Saan kan nga agaw awid ija balay? Diyak kaya ti agawir manan ni ti anak mo. Hay, makamo ka. Di na kon ibibiyang. Singiran ka kuma. Ngam amo ka di ka nakatrabaho. Gapo iti kinadakkelan day ta tiyan mo. Pasensya kayo, nana. Awan pa'y pagbayad ko. Diyak makatrabaho. Kasano ka itan? Kapungtot na kapayan ti inam. Nangag ko ti imbaga na kan kaitay. Day tangarod, nana. Pangaasiyo kuma. Didak pa'y papanawan dito'y ababangak a kwarto, nana. Ay, anya pa'y ngay no di kasta. Ngam nagasat ka, tada anak mo. Ngam siyak, mano atawan min. Ngam awan anak mi iti asawak. Nana. Amom, adadagiti tao akayat na ti agsikog. Ngam, di damat agsikog. Ay, siyak ajak kayat ti agsikog. Naglakaak ngagsikog. Anya ka diti pampanunutem. Itay pa'y ang nakaululimak ka. Nagsarita kami itay ka ni Jonalyn. Naibaga na adi na kayat ti agsikog. Ngam, nagsikog mat. Siyak mat, akayat ko kumati agsikog idi. Sa anak mat ang nagsiksikog. Ay, nagmayat ko man wad nang agpaiso anak tanya. Nga uray may salaeng. Day tangarod ti paglidayak lakay. Kailiw ko unay ti anak. Angem, mabalinta mo ti agampon iti ubing. Ado di ti mabalinta nga ampunan. Kayat nga ta ni Jonalyn nga ipaampun ti anak na. Masapul nga idalan iti umno a proseso. Kadwa aksa ni Jonalyn tamapan kami ti doktor. Masapul ang maamuak no babae, wano lalaki ti anak na. Hadagan ka dayta. No anya ti kunam, kasarita ta ni Jonalyn.
Tampunen ta ti ipasngay na nga anak na. Kaya't mo kadi asyak ti makaammo iti panaganak mo. Ngam ampunag to ti anak mo. Kaya't ko launay, anana. Amok ngamin ajak tumay la maisakad ti anak ko. No awan mat katakunay-nay ko iti biyang. Siyak makaammo iti amin. Intangarod ag pa-ultrasound. Tapno maamuan ta, no babae, wano lalaki ti ipasnay mo. Umanugot ak nana. Agyaman ak kada kayo. Awan ngamin sa bali apang namnamaa. Aramidon mi dayto iti asawak, gapo iti ubing. Kaya't mi ada kami kumati mangampon. Umanugot ak nana. Amok anasaya at ti masakbayan ti ubing iti sidong yo. Singin ka no ti sikog mo, Jonalyn. Dua a babae. May salaang ti ampunan ni. Tanarigat ti agawir iti dua nga ubing. May salaang nana. Mabalin ka ding ampunan nyo idado. Marigatanak ang mga wir iti dua nga ubing. Iso a may salaang. Dawatek akabayatan asa anak pa'y ama katrabaho. Ikandak pa iti basit agatad. Tawan pagbiag ko. Tadyak pa'y mat makatrabaho, nana. Uwan tapno saan nga agbalin amal noris ti iyanak mo? Agyaman ak tamaawatan nyo ti kasasaad ko, nana. Tapno sigurado ang nasalun at to ti iyanak mo. Kanayon kaamangan iti nasustansya. Tapno nasalun at met dagiti ubing. Ipadawat mo, tibukod mo nga anak. Praktikalak lang. May mayat ti biyag na iti sidong ti landlady tayo ngam iti siya. Singin ka no ti anak mo, iso nga ipadawat mo ti maysa. Anya ti klasim nga inatay padawat mo ti bukod mo nga anak. Agbiag ka di ti ubing iti sidong ko. Kat amumot ti kasasaad ko iti biyag. Kan may sa, jak makaanos nga agaw awir iti ubing. Apay nga rod nagpasikog ka, numasadot ka nga agawer. Jak mat nga rod among agsikugang. Saan anasayat day ta nga aramid mo. Ti anak, kat saan arumbang nga ipadawat. Amok amay mayat to ti biyag na iti pangtedak. Kan may sa, nagrigat ti agawir iti ubing. Saan ka kumaan nagpasikog? Ano kasadot mo ti agawer? Lola, apay ka di adyakon makitkita ni Mami. Lipatemon ni mamem. Siya kung ti makaamukan ka. Ay, dakos da a tao. Apay adangkas ako nayo, Lola. Nasulpeng. Di na ammo ti dumngeg iti sao. Ay, bye-bye am dayjay. Bareng agnakam. Bareng agnakom? Awan ka dinakom na, Lola? Awan apulos tinakam na. Di na kan kayat. Isong adamanen sa bali nga anak na. Ay, apay adin akon kayat, Lola. Nasing putak mo. Day tati kam maliti inam. Ada napat patagngam sika. Iso alipate mo. Ay, jakon kayat nga agdamag kapay maipapankan ko na, Uwan, Lola. Da kayo matimasabat kong Auntie Claire. Saan ka di ada kayo kan ni Mami? Di ako'y kuyog. Ayan na ka di. Ha? Ay, kwa, balasang ko. Jak matam mo ti ayan na. Agpaiso nga ti imbaga ni Lola, analipatan na kon ni Mami. Kasta ka di timbaga ni Lola, basang? Uwin, Auntie. Isu akagurak matan ni Mami. Insukat na ka no, iti sa bali. Saan arumbang akaguram ni Mami? Ta isukat nga rod ti inam, balasang ko. Binaybay anak mat ngamin, Auntie. Dayta ti imbaga ni Lola. Ngam saan arumbang akaguram ni Mami? Ta isukat nga rod ti inam, balasang ko.
Binaybay anak mo't ngamin, auntie. Day dati imbaga ni Lola. Kwa, barang pasyaran na kan tumatlaang ti inam. Nabayagan adinak pinashare ni Mami, auntie. Agpaysuti ko na ni Lola. Ngayon sukat na kano ni Mami. Saan man? Madanon tumatlaang ti panagkita yumanan iti inam. Saan kon akailiw ti inak, auntie? Kastamit ni Lola. Di na kano kaya't makita ti inak. Tadakas kano. Kastoy ti may bagak balasang ko. Saan mo ko maakagura ti inam? Uray, tada ni Lola kakadkadwak, auntie. Uray na ungat. Tadinak mat isuksukat iti sa bali. Nadamag ko ang naganak kan. Iso nga imayak dito'y kaseram. Hoy, singin ka no ti anak mo. Wan, puro babae. Ngam impaampon ko ti maysa iti landlady mi. Anya, impampun mo. Hoy, Diyos ko day. Maiturad mo nga ipaampun ti anak mo. Kasano ang makatrabaho ak? No addamot awawir ko. No addapay mangampon gito'y maysa, ay kat may mayat manan. Anya, ipampun mo man ang ti maysa. Ay, unay kan. Ay, jak maanusan ti agawir iti ubing. Kasano nga agbiagak ngay no sa anak ngagtrabaho. Ngam pagrabangam nga awiran ti anak mo. Diyay ito mangampunin at ti mga wir. Ay, Diyos ko day. Ay, ibang klase ka. Ay, siyak lang arudan ti mangampon iti ubing. Taadda kabsat ko ang mga awir. Agpaiso, ampunem ti anak ko, tapno makatrabaho ah. Saan ka nga agtugaw di talamisaan, ako namlandon niya ka. Ingka mangala iti saluyot kan kalunay nga ilakom. Tapno adda kwartam amapan agadal inton bigat. Anda pa'y ngamin assignment ko, Lola. Jak pa'y nalpas. Ay, aramidem day ta inton rabi eh. Awan kwartam inton bigat. Kan awan balunam no syakla aminan. Sige, Lola. Mapanak nga rod mangala iti kalunay kan saluyot. Rumbeng laeng. Tapno adamat kwartam. Ilakom kan ninanam abilen. Iso ti mangipan ijay ilay. Wan, Lola. Sige, inak nga rod. Ay, saan mo atultuladen jay inam agarang ganjang ah? Ay, jay makilalalaki ti amuna. Ay, di na kapay malagip. Ay na, mabuisitak at talaga. Inted mo kan ni Mark ti anak mo? Wala, kasano ak ang makatrabaho no adda ubing. Di nakmet ngaming tulungan ti akin putot. Sinalbag day di amani, manturugas. Ay, ano adala kumagaw awir. Siya kun tinangala iti anak mo. Day tangarod agawir tinarigat. Jak pa'y makapan iti kayat ko apapanan. Apay nga rod ang nagpasikog ka. No di mo mat maaramid ti pagrabangam iti iyanak mo. Kulak ano sa anak ngagsikog. May mayat ngamin, no liklikam ti makinaig. Tapno saan ka nga agsikog? Kunak ngamin no napudno da kanyak. Saan ba't gayam? Tapanawan dak no maamuandan ang masikugak. Lekekit di dagi di nagbalin nga amat ti anak ko. Saan ka kadi mailiw ka dagiti anak mo? Itataawandan iti danam? Masaysaya at siguro no pumanaw tan ditoy. Umadayuta, tapno saan nga ibabawi ni Jonalyn ti ubing. Angam kasanon ti boarding house. Dakkel ti maalala ta ijay. Mangkita kiti mapyar nga agbantay, kan para singir iti abang dagiti borders. Ni, bayat sa magpaiso day ta na panunot mo. Kanayon ngamin arayawan ni Jonalyn ti ubing no makitkita na. Daytang nga tinadlaw ko. Naragsak met ti ubing, no kas di aray-ray awin na. Narigatan. Amangan no ibabawi nanto kadata ti ubing. Daytamot ti pagamam ka mapasamak. Pagparangin ta, nga inlako ta ti boarding house, ket pumanaw tan ditoy. Aping agresign ka dito restaurant. Adda ngamin sa bali a pagtrabahuak. May mayat ijay, taas idag iti ilimi. Sa anak pa nga agabang iti pagyanak.
Kasta ka di? Di dua kami laangan ang arod kini Claire dito eh. Apay ako na madwa kayo laeng. At dapay matsabali akakadwayo Aduda nga agpayso. Ngamda tayo laang kada Claire tinasingad iti tunggal maysa. San abali? Agkikita tayong tumanan iti sabaling nga aldaw. Sa bagay, adu pa'y matngal daw. Uy, korek ka dyan. Agkikita tayong tumanan iti masakbayan. Itatawanan ni Jonalyn iti unag ti restaurant. Kaya't ko amaamuan, no apay akalat nag-resign ka. Hoy, narigatan. Ang mga nusublian na tigamang ko. Gamang? Asino ti mang bawi kan... Anya ka di agamang ti bagbagam? Ibilang ko ang napatag-agamang ti anak ko. Ti anak ni Jonalyn. Kumusta gayam ti ubing? Ay, Diyos ko day. Nagsingpat ka nagpintas ti ubing. Imbilang ko apudpud nung anak. Ay, tadyak mo't makaanak. Kasano ko maamakaanak ka kat lalaki ka mat? Ay, di ka man. Babae ak anya. Sa anak laang ang makaanak. Iso anagampon ka iti bilang mo nga anak. Korek ka dyan, Franny. Uy, adan anak ko adi na oras. Ay na. Intun mataang anak ton. Adan anak ko amang kibin kanyak. No, sa anak kun ang makapag na. Miss? Asino tang paspaswin? Hijay matabanda. Talyaw ka man. Hi! Ti ayop at akrut iti pagrabang. Jonalyn! Nagseksi ka maten? Mabalin ka di nga yung tagis-snack dito asidaga kantin? Kantin tarupam. Takrut iti pagrabangan. Apay ngayon baga matakrutak. Ayan ti anak mo. Takrut ka. Taintarayam ti pagrabangam. Ha? Jak amo ti ayan dagiti anak ko. Awan bibiyang mo. Anya? Saan mo nga mo ti ayan dagiti anak mo? Apay, mano ti anak mo? Singin ti anak ko. Ngamjak amo ti ayan da. Ditakan. Singin? Adda pulimi singin. Gaputa singin dananang ko, kanti ikit ko. Apay anak ko na. Adi na amo ti ayan dagiti anak na. Oh, apay akas ta ti langam. Anya ka di ti parikot mo? Nakitak itay ni Manny. Damdamagan na no ayan ti anak ko. Kasano itan no pilitan na abirukan kan ka ti anak yo? Ay, anya nga ita ti aramid. Itapay, sa agpakita ti ayop. Amang ano kaya't na makita ti anak yo? Ibagakken ko na, asaan nga iso ti ama, tapno di na sa pulan. Ayan nga tayo tandagi ti anak mo. Diyak matan makitkita ni Mark. Kastamat tan ti landlady kan ti asawa na. Umadanen ti panagturpos mo iti elementarya. Hagingga ita, jak pa'y lamalipatan ti kina-irresponsable ti inam. Dakal ka ta itan ti anak na, Lola? Ay, anya nga iti ambok. Manipod ide, jakon nakita ti inam. Ay, saan mon alagi punday jay? Ay, di inaam mo nga aramidan ti pagrebengan na. Manipod iti binaybay anak. Kakaasi ak nga aglako iti natnatang. Tapno adala ang kwartak, Lola. Ay, agagagat ka, tapno makaadal ka, apok. Saan ka amang namnama kanyak? Tulungam ti bagim. Si kamot laeng ti mairanod iti masakbayan. Saan kat asyak? Agkita kami pa'y nga ta, Lola. Ay na, apok, saan mon atari gagaya na makitam jay inam. Linaksid na kan nga anak. Gapo iti kinaalas ti ugali na. Ulitak saan mo atultuladan jay inam? Si kamat ti masabat ko, balasang ko.
Balasang kamutan. Mapan kayo manen iti trabaho yo, auntie? Wen, kumusta kan? High school lakitan, auntie. Agtor po sakton. Lalaingam nga rod, ah. Inton makaturpusak, umayak man mat ang trabaho di ayan ti trabaho, auntie. Saan ka kadingag tuloy iti kolehiyo? Nula ka ta makaurnungag, auntie. Iso nga umayak man mat ang trabaho. No adalakit di bakante, ah. Alaman nga rod, auntie. Tapno makaurnungag iti kwarta. Nagsabat kami itay ka ni Leonora. Nagpintasan abalasang. Anya matimbaga na ngay, nabayag ajak nakita ti anak ko. Imbaga ngamin ni nanang ajakon ang pakpakita kadakwada. Nagpakumbaba ka kumangamin ata si kamot ti nakabasol. Napan ka kumadimawat iti pamakawan. Kasano nga tamot dagiti anak ko nga inalada na Gemma kan Mark. Malagip mo idan ta bumakit kan. Ay, nagbibiyag ka kasla balasang. Ita, awanen dagiti anak mo iti sidong mo. Wan nga ron, dagi jay tumot nagbalin a karelasyon ko. Saan mo nga ipabasol iti karelasyon mo ti amin? Adamat basol mo. Ang sipod ta binaybay andak. Uray binaybay anda ka, no inaramid mo ti pagrebengam. Saan kayo kumaan nagsisina kadagiti anak mo? Apay akanayon ka nga agurigor. Agsubli-subli daytan agurigor mo. Ang mga no addaman ng infection ti kidney. Dayta ngamin timbaga ti doktor. Himbagak ngamin idi asigudam. Inialang-alang mo mat ngamin. Kanayo nakidi nga agtumar iti para gurigor. Kan para ut-ut iti bagbagi. Madimot gayam no agtumar a kanayon ti kasyay. Nangruna no saan nga imbaga ti doktor. Anya ti mapasamak no kanayon kang agtumar iti para ut-ut. Madadaol ka no ti kidney. Iso da ito yan. No ngamin agsakit ti sikat kan sakak. Gumatangak iti para ut-ut. Madimot gayam no kanayon. Basta gayam. Isumatla adakkel tinagbaliwan ti bagim. Imres kan kaslakimbat pa yan ti kudil mo. Ay, kadwa anak man iti ospital. Diyak kaya tag may maysa. Diyak kabaulan. Sika ka ni dayta, Nana Gemma. Ne, sino kay tayan? Diyak malagi pa no nakakit-kita akin ka. Gayam ko ni Jonalyn, Nana. Napnapanak idi iti boarding house yo. Ha? Nana? Takadwam abalasitang. Kay ngiingas unay ti anak ko. Tangiwat mo. Anak ko da ito. Ay, uray siya. Anak ko mat da ito kaduhat, Nana. Ay, awan ti makaalakan niya. Agkakaingas na launay. Ti anak mo, kan ti anak ko. Wan nga ron, Nana. Ay na, kasla pinisi a prutas, nagpada ti panakapisi na. Angam, hoy, nagasa ta. Tanaad da anak iti nasingpet, kan napintas nga anak. Uray siyak man. Naggasata ka nagragsaka. Tanaad da anak iti anak. Gusto ka, Nana. Ay na, agpada taan nagasa. Nakikita na ka din, tata? Nagpintas matan ti kadwam abalasitang? Apom ka di dayta? Anak ko daytoy, saan ko nga apo ko? Kunak no apo kom, tata. Manutitawan mo, idi imputot mo daytang obing. Apay adamagam. Sige. Panawandakan. Umay kaniha. Tata. Anya tinagan tinapintas sa balasitang. Di na ko nintal-talak. Pimanaw dalatan. Nagpintas man day di abalasitang. Panawandakan. Umay kaniha. Tata. Anya ka di tinagan day napintas sa balasitang. Di na ko nintal-talak. Pimanaw dalatan. Nagpintas man ti balasitang akadwana.
Kasla da kaing ingas na nakit-kita kon. Asino nga ta? At talalaki ang nakita mi di paradaan ti jeep. Nagkintayigak, iti dinamag na numanukano ti tawon ko, iti imputot ko ti anak ta. Impagtawan dito iti anak ta. Napan iti pagadalan. Iso adi na mangeg ti pagsarsaritaan ta. Asino nga taday di alalaki? Apay asabali ti riknak iti pan nakakita ken kuana. Driver kano ka tinagsikog iti ka ni Jonalyn nga ina ti anak ta. Driver kunam. Saan nga ta driver day di alalaki? Taapay nga day di paradaan ti jeep. Ha? Ang mga no iso dayjay tinakasikog ka ni Jonalyn. Wah, delikado nga rod. Masapol aliklika kung ti magna iti day di alugar. Rumbang laan. Ang mga numaamuan na ka ni Jonalyn, adata tinangala iti ubing. Diyak ipalubos ay adayuda kadata ti ubing. Amom kadi, anakita kon ti kasingin ti anak ta. Nagkita kami di tiyandaan. Bakla tinangampun iti kasingin ti anak ta. Agkakaingas dalaunay. Claire, balasang ko. Si kakadidaitan. Nabayag adita nagkit-kita ah. Ay, da kayo matgayam, nana. Papanan nyo ka dita, da kayo dito'y kalsada. Agur urayak itilugan. Taagudong ako ma. Nagpintas gaya man abalasang ti anak ni Jonalyn, nana. Ay, saan mo nga ipalagip dayjay agarang ganjang? Linipat kon akas anak. Saan nyo ka din mapakawan, nana? Ha? Mapakawan mo ka di ti tao, adi na amo ti agkid daw iti pamakawan. Ha? Nagtangsit dayjay, ingrata. Masaksakit ita, nana. Kasapulan na ti mga sikasukan kwa na. Ay na, tila ang bagbagi na ti inas-asikaso na ide. So nga ita, bayam nga asikaswan na ti bagi na. Ay, saan ang mangiramraman? Kahit ko kasarita ni Jonalyn, Saan asimrag ta kanayon nga gurigor? Anya ti ibagam, bulat singam ka di manan? at dangamin na ibagana, yung pinanawan na kadagos. Kaya't ko amaamuan no anya di imbagana idi. May papanitian niya. Saan mo ko man alukwan man ang tigayim ko? Tada nga rod marikrik na amadi. Saan ko alukuhan? At dala kaya't ko amaamuan kan kuana. Ibagak kan kwa na nga da kayat mo amaamuan. Agsarita kayon to, inton maimbagan. Nagyaman na ka, Claire. Tagsubliak to manen. Tagsarita kamin to itinalapat. No saan mo ko maaliniwayan ti pagrebengam kan kwa na, agasawa kayo kumaita. Kasano nga tahano dumtang ti tiyempo abiru ka ni Jonalyn ti anak na. Dahit ang arud mo ti pagamam kak bakit. Uray saan ta apudno nga anak ti ubing. Napatagan kanyak. Uray siya, lakay. Napatag kanyak ti ubing. Diyak kayat apanawan na ta. Kataramidag amin apamuspusan tapno di da maala kadata ti ubing. Wen, no kasapulan apumanaw tayo dito'y adiso. Aramiden ta. Bayam, tanumadlaw ko agandaten da asublyan ti ubing. Ipanawtan. Kapilitan aday ta ti aramiden ta. Kukuhata ti ubing. Talaga kukwat. Data tinang padakkel ken kuana. Iso ang napatag-unay kadata. Nasingpet ken nalailo ti anak ta kadata. Iso patpat gak unay ti anak ta. Aglidayak lakit di numapukaw ta. Nagsarita kami kaninanang mo, idinagawin ak ije lugar tayo. Anya tinagsaritaan nyo. Naibagak nga darikrik naam. Madlaw nga da sakit tinakam na kan ka. Kaguradak ka di pa'y. Nga oray kastoy ti kasasaad ko. Masakita. Ibalakad ko amay mayat no ka dumawat iti pamakawan kan kwa na. Tapno maikat ti sakit tinakam na kan ka.
Mapanak to no adda turad ko asumango kadakwada iti anak ko. Ay, apay ngamin nga inuray mo ti kasjay kabayag, adi ka nagpakumbaba. Ay, jak man amo. Idi na salon atak pay. Kaslang amin saan adumteng daytoy agundaway. May mayat no saan nga itantan ti mabalin tayo nga aramiden iti nasapsapa. Di tay ammo ti bihag. Uray na salon at tayo ita. Di tay ammo inton bigat. Imbag ta nasabat kayo, auntie. Naku na ni Lola, masakit ka no ti inak. Anak ka di ti sakit na. Kanayon nga agurigor. Ken nasakit ka no ti sikat, ken saksa na. Ay, kasta ka di. High blood, ken nadadael ti kidney na. Gapo iti katutumar na iti agas. Asaan nga inreseta ti doktor. Apay, nagtumar iti agas, auntie. Idi kanayon nga agsaksakit ti sikat ken saka na. Dayjay, nagtumar iti agas a kontra iti ut-ut. So dayjay, di na pa'y ngamin impakita iti doktor sakbay a nagtumar. Kadwa na ka di tinangisukatan na kanyak nga anak, auntie. Ah? Ay, kwa. Awan ka balay na nga ubing. Ay, ti kayat ko asawan. Awan ka dwa na, iti kwarto nga abangan na. Kuna ni Lola ang masikog. Iso alinaksid na. Ayan ti inyanak na, auntie. Saan kumot nga mo, no ayan ti ubing basang? Ay nga, nagpasngay ka di, auntie. Uwan? Ala, ibagak kan katipod no. Saan kumot siguro apakabasulan no ibagak? Nay, apay akas tati langam, apok. Masakit ka kade? Saan, Lola? Nagsarita kami kan ni Auntie Claire itay. Ket, anya nga iti paglidayam ita. Gapo ka dita masakit ti inam? Saan, Lola? Diyak amo ti mariknak, itinamo. Anya tinaamuam. Naganak ka no iti singin na babae. Ngamin padawat na. Anya. Singin, impadawat na. Ay, awan na talaga ti ammo jay inam. Adan sa akat dadaal ti utak na. Anya nga tatila nga dagiti kakabsat ko singin, Lola. Sino ka no tinangtedan na kadagiti anak na? Di da kanumutin makitkita tinangala iti ubing, Lola. Yapo. No saan ka siguro nga inala ide? Impadawat na kamot iti sabali at tao. Claire, kadwa anak man, mapantamanan iti ospital. Madimanan tirik na. Agpakada agpay ka ni boss Amang ano di nakpalubusan. Adulakit di ti tao itay ja restaurant. Ay, nagrigat ti awan katakunay-nay na iti tiyempo ti sakit. Iso patag ti anak. No babasit da pailaan. Talaga narigat ti mga sikaso kadakwada. Ngam inton dadakkeldan. Isuda ti makatulong kan ka. Kumusta nga tamat ni Leonora nga anak ko? Dakkel ikan. Natulnog ka ni Lola na dayjay nga ubing. Dakkel akatulungan ni nanang mo ijabalay na. Kaano nga ta makitak ti anak ko? Nalakalaeng mat amakitam no kayat mo. Amom mat ti lugar tayo. Adda ngamin amak ko makipagkita kan ko ana. Nang runa no makita nak ni nanang. Ikatam ti kinangato ti purwam. No maminsan, ikulbo na ka ti pride. Ako nada. Nagado dagita ipalaboratorim. Dakkelakit di ti magastom dita. Apay akas to'y. Nagado ti sakit ko. Tilang unay kidney. Kasapulak ti madialysis. Nadadaal ka ng ti kidnim. Sapay nagrigat ti madialysis. Gasto kan rigat dayta. High blood ka pa'y. Mariknak anak kapsutak pa yun. Jak gayam na ibagakan ka ti plano ti anak mo. Umay ka no dito'y syudad. Umay agbirok iti trabaho na. Nasaya at mat na makaumay. Tapno adda mga sikaso kanya. Kaya't na nga ti mga sikaso kan ka. Apay kumaasan. Anak ko day jay.
Mark, mabiit lang. Adala damagag. Oy, ay Diyos ko, day. Apay ang nakita nak. Apay adi mo kaya't makita ka. Ay, saan man? Ay, no. Ang mga numaisagmakak ay narigatan. Apay kumaamay sagmak ka. Si Kamat. Oy, ang mga ibagam ka ni Jonalyn ang nagkita ta. Ada ka di basol mo ka ni Jonalyn? Nakasla ka butang mo? Awan bason ko kan kuana. Ang mga umay naalaan ti anak ko. Masakit ni Jonalyn. Dinan kabaulan nga alaan ti anak na. Tawan pang biyag na. Anya? Masakit ni Jonalyn? Anya nga iti sakit na? High blood. Kan ada sakit na iti kidney. Masapol ka nun ama dialysis. Ay na, imbag ta nakita ka dito tsindaan nga agmay-maysa, nana. Ha, apay ka di. Anya ti masapol mo kanya? Ay, awan masapul ko. Ang adda imaritis ko kan ka. Anya ka di dayjay? Pagsayaatan ka di naamwam dayta? Uwan-wan niya. Si kanto ti mangibaga, no pagsayaatan wano saan. Ibagam nga ruden, di nakpaggagaran. Masakit ka no ni Jonalyn. Ay, masapul ka no nga agdialysis. Ha, iti dayjay akin naubing na? Agdialysis? Uy, huwag nga rod. Dahi tamat ti imbaga ni Claire, idi nagsabat kami. Lakay, nagsabat kami iti bakla ng ampun iti kasingin ti anak ta. Ket, kadua nakadimot inampun na. Saan? Naibaga na kanyak, masakit ka no ni Jonalyn. Masapul ka no nga agdialysis. Kan high blood kan upay. Oh, ure kaskasano. Isupay laeng ti ina ti anak ta. Kaya't ko kumaamakita. Amang nubirukan na ti anak na. Numabalin, di ta kumaikan iti pagsakitan tinakam ti anak ta. Dayta ita ti may sa parikot. Makonkonsensya kasanuno kayat ni Jonalyn makita ti anak na. Hangam kasanon, amangan no anya ti epekto na iti panunot ti ubing numamuan na ti amin. Dayta nga rod ket. Iso masapul a panunutan ta na imbag. No anya ti umno nga addang nga iwayat ta. Oh, apay asan kayo adumanon iti boarding house nana? Ada kayo mat dito'y kalsada. Kaya't ka kumamakasarita balasang ko. Anya ka diti pagsaritaan tayo nana. Masakit ka no ni Jonalyn. Ada ka di pa'y dita boarding house? Saan ka di pa'y anagawid? Ada pa'y dita nana. Saan ang makaawid? Taada yu ti pagpadayalisisan na no agawid. Di na ka di damdamagan ti anak na. Ada dagiti panawon na malagip na. Ngam awan mabalin na Taada yukit nga rod ken kwa na nana. Nakaro ka di ti kasasaad na. Oo nana. Kaya't ko kumamot makita na di anak na. Amang dakkel ti epekto na iti ubing. Numaamuan na nga ampun laeng. Napatag ngaminan kada kami ti ubing. Tarigagayam ka di makita dagiti anak mo. Sa anak anasaya at nga ina kadakwatan. Adda ka di pa'y karbanga kadakwatan. No, agpakita dakan ka. Kabailam ka di, asaan mo nga ibaga kadakwada asi katipudno nga inada? Tapno, saan matamasaknan tirik nada? Makitak pa'y nga taida. Damdamagagkan ka. Kayat mo ka di nga agragsak dagiti anak mo? Nga awan pakariribukan da? No, agpakita dakan ka. Kabailam ka di, asaan mo nga ibaga kadakwada asi katipudpudno nga inada? Tapno saan mat amasaktan tirik nada? Makitak pa'y nga taida. Damdamagagkan ka. Kayat mo ka di anaragsak dagiti anak mo? Ngawan ti pakariribukan da? Saan ka di amay mayat? Numaamuan da asyak tinangisikog kadakwada. Asyak tinagrigat anang ipasngay kadakwada.
Amangan no masaktan tirik nada, no maamuan da nga ampunda. Nga impadawat ida ti inada. Masaktan da nga ta. Nalabit. Siyempre, ti amuda saan da nga ampun. Ngam inton maamuan da nga ampun da gayam, saan nga ta nga agsakit tinakam da? Naibagta na sabat ka. Amok agayim mo ni Jonalyn. Anya ka di ti amom, may papan iti anak na. Anya? Anak ko nam? Hoy, anya nga iti amok? Di mo tupay ammo nga akin putot? Siyak tulakit din. Diyak ka ti panagsungsungbat mo ah. Ay, pasensya kan Angam, naklaatak lang amin iti saludsud mo. Angam, apay ngamin abinay am ni Jonalyn idi nagsikog. Idi ragsak. Adda ka ijay. Ngam idi rigat. Tinarayam? Kayat mo, tatong pagtasubsub mo. Padasam apay ti kunam? Saan ka alabanan? Nito naglastog ka bakla ah. Payman, sipaten ka man. Op. O, kitam, nasanggak. Tapno di ka marwam. Kinugtaran na. Karatista ka ba't gaya bakla? Anya ka di tinagtulagan nyo kini Jonalyn. Declare pa iti makisaukan ko na. Amang ano anya ti ibaga na kanyak. Numabalin ko ma, kat saan na nga ibaga nga isutipudno nga inati ubing. Day ta tinagsaritaan mi ka ni Claire. Nulakat umanamong iti tulagan. Makita na ti anak na. Oh, matanagan nak. Kasanon ni ibaga na nga isutipudno nga inati ubing. Ang mga nupanawan na tanti ubing. Saan nga ron akabaalan ti konsensyak lakay? Agsaksakit ni Jonalyn. Ngam kasanon ti ubing, no masair ti riknana. No ibaga ni Jonalyn ti pudno. Di kasarita ta ni Jonalyn. Ibaga ta ti kayak tama pasama. Anya ka di tinapasama. Apay akinugtaram ni Manny. Hoy, sinalak ni bakla ang tibagikan niya. Iso ngamin ti imuna. Si patenag ko ma, angam, sinanggak Apay asipatan na ka. Ada ka di inaramid mo kan kuana? Hoy, awan ti inaramid ko. Nagdamag ngamin kanyak maipapan kan ni Jonalyn. Ibagam ka di nga dakan ka ti may isang anak na? Hoy, apay kumangay nga ibagak. Hoy, binaybayan na ida. Sa ita, sa pulan na. Hoy, naglalaingan nan ngay. Mas da awak man kadagi jay adwa. Idi, binaybay anda ti anak da. Itatadim madakkel dan iti sidong ti sabali. Interesado dan. Hoy, padasan tairiklamok ida. Hoy, makita no asino ti adakarbangan na iti ubing. Saan tay kuman apagbalinan na komplikado ti amin. Hoy, Maala iti nasaya at asaritaan daytan. Agradwara kon lola. Isagot kon to kada kayo ti diplomak. Baligim dayta, apok. Hinsagana manasaya at ti masakbayam. Isong agturupuskan. Baligi tayo daytoy adwa lola. Ngamin, tinulungan da ka makaturpos. Ay, maawatan mo't siguro ita. No apay a pinagtrabaho ka, amang alak adagiti ilakom. Tapno marik nam tirigat kat agagawa ka, apok. Maawatak lola. Kat agyamanak. Gapo ta iti kina-istriktuyo. Nakasurusuro ak ngagtrabaho para iti masakbayak, lola. Gapo, tanatulnog ka. Ay, nasaya at ti pagbanagam. Ti saan adumngag, sasaor na. Idi ubingak. Kon kunak iti bagik anaungat kayo. Ngem ita, tanataengan akon. Maawatak ti amin, lola. Nanaknakam kangam ti inam, apok. Ay, saan apulos adimngag ti inam idi kanyak. Isong anya ngay tinagbanagan na. Nakaumay kayo mat dito'y boarding house, nana.
Kaya't ko amaamuan no anya ti desisyon ni Jonalyn basang. Saan kumapay nga ita, nana? Saan pa'y nga umanamong ni Jonalyn? Iti kayat tayo ang mapasamak. No saan nga umanugot ni Jonalyn, iti kayat may amapasamak. Ladingitag. Namjak kayat amariribukan ti anak ko. Padasag pa'y akasarita ni Jonalyn iti maminsan, nana. No di na kayat, awan mabalin mi. Tila ang pagsayaatan ti ubing ti ipagpangruna mi. Maawatak ti kayat tiyo ang mapasamak. Nila ang Jonalyn ti saan ang makaawat. Agyaman ak ta maawatan na kami. Ilislisi mi ti pakasairan tirik na ti anak mi. Kaawatan na patpat ganiunay ti ubing. Iso adiyo kayat amasaktan tirik, nana. Umayak yung boarding house yo. Takasaritak ni Jonalyn. Ita ti ipapan na iti ospital. Schedule ti pan nakadialysis na ita. Makapag nakadi amapan di ospital? Wen, saan pa'y matama ko na bedridden? Magna, kabailan na pa'y matyagunay-gunay. Ngam, idi saan pa'y anadialysis? Kanayon amaditirik nana. Ta saan pa'y siguro anadalusan ti dara na. Ay, kunak no bedridden yan. Madlaw ko kat imres ka. Kasla da marikrik nam. Gusto ak ka di? Damat sakit ko iti puso. Adapay asmak. Iso ka di malagip mo ti anak yo. Tadamat marikrik nam. Natangan mat ngamin ng dataon. Kaya't ko kumamat ang makita ida. Sakbay maladaw ti amin. Ay, jak kayat ti agsao. Da kayo latan ka ni Jonalyn ti agsarita. Ngam, saan kayo ko mga agapa, tagpada kayo ang nagkamali. Itatanalpas ti dialysis mo. Nakasagana ka ka din ang makisao ka ni Manny. Anya kumapay ti pagsaritaan mi. Awan serbi day ti lalaki. Agpada kayo nga da marikrik, nana. Nakaamiris siguro. Iso akayat na makita ti anak yo. Ngam awan da kanya. Kasano nagpungtot. Imbagam ka din impampun ko. Dinamag na kanyak. No apay ka no nga imbagam asaan mo nga ammo ti ayanda. Ngam, imbaga ka, asikat ti pagdamagan na. Apay ngamin nga imbagam, asyak ti pagdamagan na. Rumbang laang, saan ka di? Sika ko matipakaamuan na iti amin. Saan kat asyak? Ay, numabalin. Diyak kaya't ngagsarita kami. Ngam, karbangan na ang maamuan. Saan mo ko mga ipaidam kan kwa na ti kinapudno? Sige. Ibagam nga umay dito nagkita kayo. Nasaya ta pinatgam tikid daw kong agsarita ta. Anya ka di pa iti pagsaritaan ta. Napanak idi ijay balayo ang nagpakpakaasi. Ngam anya ti naramit mo. Bunga siguro dahil dyan iti kinaalikutag ko idi iti babae. Diyak kaya ti madaan iti responsibilidad. Uray umano saan mo nga imbaga asaan asika ti ama. Kung kunak lang dahil dyan, tapno mailisi ak iti responsibilidad. Iso ahusto laang ti imbaga at akrot ka iti pagreban. Di ka mapabasol. No kastaman ti ibagamita. At dadagiti bidot tayo. Asatay lama amiris. No naladawan ti amin. Ita. Kayat ko amaamuan. No ayan dagiti ubing. Imbagam ka din, tinangampun ka dagiti anak mo? Saan pa'y? Imbagakan ko na nga agsarita kaming tumanan. Tamaditirik na. Kayat ko tagilan. Umanugot ka nga minan, iti ibagbaga ni Nana Gemma. Di na lang amin kayat, amasaktan tirik na ti ubing. Ngam siyak ti pudno nga ina. Saan ka di nga damat karbangak? Kayat mo kadimat, nga ibaga ti ubing, nga awan serbi ti inana. Ina, ama nagbaybay Ngam inaramid ko day tiyay. Taawan kadwak amang padakkel kadakwada. Damagam man day tabagim. Saan ka di akasadot mo idi ti agawer iti ubing? Ha? Kasano? Jakmat ngamin makatrabaho.
Mapantayo iti ayan ti kabagyak iti Visayas. No saan nga agbaliw ti kapanunutan ni Jonalyn. Kapilitan na kasta ti aramidan ta. Imbagi jay, taawan ti makatuntun iti ubing. Saan lamin anaidalan iti umno a proseso ti amin. Idi imparehistro ti ubing. Siyak ti nakarehistro nga amana. Ket, asino ti inana? Ni Jonalyn? Sika, Matlagayam. Awan nga ron ti parikot. hangam no agreklamo ni Jonalyn. Agpadata amadaksan. Nagsubliak. Takayat ko amamuan. O sino tinangampon kadag iti ubing. Ti landlady kan ti bakla akadwak iti restaurant. Anya? Jay baklaan ang kogtar kanyak. Nagdamagakan ko ana. Ngam kinugtaran nakit din. Anya? Kinugtaran na kanimar. Kat no karatista day jay. Isumot lagaya makas jay ti panagsungsungbat na. Taddakan ko ana ti maysa nga ubing. Nasingpet kan napintas kano ti ubing. At adan ang magagaran ang makakita iti anak ta. Kayat ni Nana Gemma nga ipakita ti ubing. Ngam iti maysa a kondisyon. Anya? Apay nga isupay laeng ti adda kondisyon na. Apok, anya ka diti pakariribukam. Nasao ngamin ni Auntie Claire. Agday-dialysis ka no ni Mami. Dagiti nga tamat kakabsat ko. Ayan da nga ta. Nila ang Jonalyn ti makasungbat iti dayta sa lunsod mo. Lola, saan ka di amabalin a kasarita ta ni Mami? Ay, anya pala ang ti pagsaritaan niyo. Nabayag adito'y nakikita. Gapo iti pungtot yung kankwana, Lola. Itata masakit. Apay no pakawanin yun. Uro-urayak nga umay agkid daw iti pamakawan. Ang jakmot mauray. Ay, talaga natangken ti ulo na. Ngam no umay. Pakawanin nyo kadipay, Lola. No umay. Ay, saan na siyak ti mapan ni Jayan na. Anak ko pa'y laeng. Iso ti nakabasol. Di iso ti umasidag. Imbag ta nakita kayo dito'y dalan nga agturong ijibalahiyo, Auntie Claire. Ada ka di masapul mo, balasang ko. Kumusta ni Mami? No saan amadialysis, marigatanan. Saan ngamin amadalusan ti dara na. Iso ka di asaan ang makaawid dito eh. Wen, adayo ti pagdialysisan dito eh. Imbes a pagplete na nga umay dito eh. Paggatang nalaangan iti agas na. Kan aramatan na pagdialysis. Nasaok ngamin ka ni Lola. Kaya't naapakawanan. Ngam ni Mami ka no ti umasidag. Saan kat ani Lola? Ita ka din ti ipapantayo iti Visayas. Kapilitan. Tapno di da ipilit ang makita ti ubing. Angam, kasano no iso ti patay ni Jonalyn? Saan mat siguro? Kaslaim beleng ng ti ubing. Ita, kayat nang alaag. Saan ang mabalin? Di namut alaan. Kayat nala makita. Sakbay ko mga adadakdak sa mapasamak kenkwana. Apay nga ruda kayat napailaang nga ibaga iti ubing nga iso ti pudno nga inana. Mangibati laang iti pagsakitan tinakam ti ubing. No kasta, agsagana tayo nga ruden. Wen, apag isunto no sumangpet ti anak ta. Hoy, ipanaw kun sa ti ubing, tapno saan nga ibabawi ni Manny. Hoy, itapay adakelan, sana pakibiyangan. Pangaasim, saan mo pa'y nga ipanaw ti ubing? Ay na, masurunak ngamin, idi agdamdamag. Ibaga na kidin asubsubanak. Masurunak. Ay, sana balikan ka. Tamaawatan ti ubing asaan asika ti pudno nga inana. Anya? Ay, nagsakitan ta imbagam. Asaan asyak, ti pudno nga inana. Masurunak ngamin idi agdamdamag. Ibaga na kidin asubsubanak. Hoy, ay na, masurunak.
Sana balikan ka, tamaawatan ti ubing, asaan asika ti pudno nga inana. Ha? Ay na. Nagsakitan ta imbagam, asan asyak ti pudno nga ina ti ubing? Masapul nga awatan tayo dagiti pudno apasamak. Ay, sa bagay. Ti panangawat iti kinapudno. Iso ti pakalag-anan ti rikna. Dayta ti pudno. Ngam no di mo awatan ti pudno, nadagsen mo tirik na. Ay, o sige. Uray saan ko nga rudan nga ipanaw ti anak ko. No ngamin ipanaw mo, kasla kayat mo at tagikwaan ti saan mo ako kwa. Adda tayon dito'y Visayas. Didan basurutan ti anak ta. No saan kumanatangken ti ulo ni Jonalyn, makita na kumapay ti ubing. Saan mat? Tati kayat na kat tagikwain na, tinalpasnan nga impadawat. Ngam uray kaskasano. Adala ta utang ta na imbag anakam ka ni Jonalyn. Pudno dayta, ngam kas day tumat gamin. Isulang aruden ti tinulungan, ngam di pa'y umanamo. Saan ta pagsayaatan ti aramiden ta, no di kat pagsayaatan ti ubing. Tila ang pagsayaatan ti bagina, ti amuna. Di na amo apanunutan ti marik na ti anak ta. Dayjay ti kunada ama naging bubukod. Ang kapilitan ama pantamat laang ijay Luzon sagpaminsan. Tadita pa'y nalako ti boarding house. Hello, Mark. Nakaawag ka mat. Nadamag ko ngamin, iti may sa agayem. Pimanaw kayo kanon dito'y Luzon. Puno ka di, nana. Pudno. Ngamjak kayat nga ibagam ti ayan mi. Amumatan ti makagapo. Ay, pumanaw kami kumamat. Ngam na ibagan ni Claire, amaawatan kano ti ubing, no ipudno ni Jonalyn ti amin. Taam muna, adyak kano aganak. Sa bagay, pudno ti imbaga ni Claire. Ay, day tati kinapudno. Nasakit tirik na angam. Ay, masapul nga awatek. Sa balimot ngamin ti sitwasyon ta. Ti amo ti ubing katsyak ti pudno nga inana. Numaamwa na sa baligayam. Saan ka di nga agsakit tinakam na? Sa bagay. Ay, ti ubing ti masaktan. Ngamin, di na namnamaen. At inang padakal kan kuana. Kat saan na apudpudno anaganak. Daytang arud ti kaamak ko ang mapasamak, Mark. Nakaikadeng ka din, no manugot ka iti kondisyon da nana, Gemma? Ti kayat ko, kat ibaga kasyak ti pudno nga ina. Saan ka kadi amaasi iti ubing amasair tirik nana? Apay ko maamasayal. Mayat kat di no maamon na ti kinapudno. Nga oray masair? Danana, Gemma, tinabangunan na adadakkel na. Masaktan lakit di. Dakes ka di ti mangibaga iti kinapudno. Saan adakes no maminsan? Ngam depende dayta iti sitwasyon. No pakasaktan ti may sa atao, may mayat a may limad. Sa anak pa'y laang akong binsido. Ti kayat ko ti masurot. Tasyak ti nagsikog. Amom ka di apa naging bubukod dayta desisyon mo? Mapabasol na ka di. Kat day tamot ti pudno. Kasano? No inton maamuan ti ubing kat kagura na ka. Gapo iti panangipadawat mo kan kuana. Mapanak ijay Luzon, takitaak jay manggatang iti boarding house ta. Adakan ka day talakay. Sapay ko mga rod tamagatangan. Tapno saan tayon amapan pa ijay Luzon. At damot kit din ang ibaga amang gatang, ang napabamot ngamin titawar na. Diyaka mo, no makisinara kanyak. Adamot nga minandaan apasat na. Masapol ama iparenovate. Ang basit lang dayjay, nababalaunay titawar na. No saan talakit di amalugi? Di itad mon. Ay, basit lang ti ma-renovate jay. Isuasan ko nga ilako iti nababa a presyo. Adayo nga minan, no kanayon ka amapan ijay. Day tangarot kat. Nusan ko mga interesen ni Jonalyn ti ubing.
Di agsubli tayo kumay, Jay. Uray saan na nga interesan. No ngay adda sa bali at tao ang makaibaga iti ubing, iti kinapudno. Day tatidyak kayat ang mapasamak, lakay. Sikamot day tata. Saan ka di ngay madayo kayo? Nagsubli ag, tailakok ti boarding house ko. Sika, saan ka kadimat nga umadayo? Ay, umadayo ako mamat. Ngam imbagan ni Claire, amaawatan ka no ti ubing, no maamuan na ti pudno nga inana. Tadyak ka no mat makaanak. Sa bagay, pudno ti imbagana. Sigurado asan nga agsakit tinakam tubing. Ay, iswa anak kun nga imadayo, tata. At nakadiam mo makayat na ti manggatang iti boarding house ko. Ha? Hoy, sayang ti boarding house yo. Ay, adala ko makwartak, ta siya akong timanggatan. Kayat ko nga ilako. Tapno awanin ti sublyan mi ditoy. Inturturad kong tinakipagkita kan ka. Gapo iti sitwasyon mo. Agyaman na. Mabaling ka di ang makita ti ubing. At dapay lang iti pagadalan. Ang kasanon no ibaga ni Manning alaan na ti ubing. Day tatidya ka mo. Hoy, saan mo't amabalin Ajak kayat nga itad ti ubing. Siyak tinagbalin nga inana. Taagpada kayo anang baybay akan kuana. Saan ko ang mainakman ni Manny? Diyak ang munoan niya ti adda iti panunot na. Ay, day tamot ti pagdandanaga. Kat uray danana Gemma. Di damat kayat ang maisina kadakwada ti ubing. Kasano kamin anagan na? Naganak? Hoy, itapay sa ibagam asika tinaganak. Ano ka? Hello? Nga mabalin ka di apaglibakam kikinapudno. Pudno adda kayo tinaganak. Angam di yung matngarod inaramid ti pagrebangan nyo. Hoy, agyaman kayo tasaan kayo ang naiderom iti abandonment. Kaya tsuka di tayo agpa-share iti syudad, Lola. Madmadi iti bagek, apok. Amang ando kumaro no maiberberak iti bas. Apay ka di, Lola. Anya ti marikrik nayo. Nasakit ti bagbagek. Malaminak pa'y. Agurigur kayo nga rod no kasta. Inak gumatang iti agas yo. Ay, awan mo ti kwartak, apok. Ada kwartak, Lola. Kanayo nak ngamin amapan mangala itinatnatang nga ilako. Ay, imbaglakit din, tada kwartam, apok. Aliman nga rod. Sige, Lola. Agbati kayo tay naggumatang iti agas yo. Kan, anya ka di atinapay ti kayat tyo akanan. Kaya't ko kumamakita dagiti anak ta. No di na kumabinaybayan. Adayo ang nagsisina tayo. Pakawanan nak. Kasano ang makita ta ida? Malaksid. No makita ta dagiti nangampun ka dagiti uping. No adda ko makwarta ta. Mabalin ta ti agpatulong ka dagiti masaknan. Ngamawan mo't nga rod. Dayta ita ti parikot. Ita tanataangan tan. Kasapulan tagayam dagiti anak ta. Nang runa ita taadda sa gubanit ta. Di ta inaramit ti pagrebangan ta. Isungawan mo't namnamaan ta. Daytoy tay kunadan. Ano awan timulam. Awan matapitam. Naladawan ti amin. Sinayang ta dagiti gundaway. Agpay sa tay kunada. Asaanan ang may subli tinaglabas nga oras kan panawan. Adamot ang rasya siyo, Lola. Ipan kayo iti doktor. Ang mga no nadinggi kayon. Ay, bakit akmatan, apok? Kabutang ko ti injection kan dextrose. Apay ko maakabutang iyo. Kat pagimbagan nyo, mat Lola. O sige, numatay kayo, mabalsamo kayo. Salbag day ta abalsamaw. Ay, apok, matayak ka din no saan ta amapan ni ja ospital. Ay na,
Awan papanan na, no baybayan nyo ti sakit yo, Lola. Ay, jak pa'y kayat ti mabalsa mo. Intang arudan. Angam sa anak mo't ama kapag na ama pa ni Jay kalsada. Inak ibaga kadagiti kaaruba, tatulungan data, Lola. Awitin da kayo no kasapulan. Adda ka no ni nanang mo dito ospital. Nakitak ti anak mo dito koridor. Ha? Anya ka no ti sakit ni nanang? Dengue ka no. Dayta ka no ti imbaga ti doktor. Inton malpas ti dialysis ko. Mapanak man iti ayan na. Oras nga minan, tapno sumrekak iti dialysis room. Saan ka ama palubusan asumrek iti ward ni nanang mo? Kasta ka di. Kasano nga rod ang makitak dananang kanti anak ko. Inton maimbagan laangan ni nanang mo. Awisek ta umay da iti boarding house. Kaya't nga ta ni nanang nga umay da ijay. Medyo tapno makaumay da ijay. Awisek to ida ta dumagas da pay nga umuna iti boarding house. Kumusta ni Lola ang balasang ko? Rimor ka mat dito'y komidor ti ospital. Nakaturog, anti. Nakadextrose. Kan adadaraan na isaksak kan kwa na. Ayan ka din ni mami ako na yo, anti. Urayan talaan. Kaununag na iti dialysis room. Mano pa'y aminutos, anti. Amangan ngamin na makariing ni Lola. Saan laang a minutos? Pasaray upat nga oras ti dialysis na. Inak pa'y nga rod iti kama ni Lola, anti. Amangan numariing, kat sa pulan na. Sige, balasang ko. Naggiddandamat nga da dito'y ospital. Uwan nga rod, anti. O sige, inak pa'y nga rod, anti. Lola, kumusta kayon? Mayat mo titurog yo. Ay, nasakit pa'y dagiti susuop ko, apo. Ininot ang maikat day ta, Lola. Nabiita pa'y ngamin dito ospital. Ay, imbaglakit din ta imay ta dito'y, Lola. Anya ayati imbaga ti doktor. Dingge ka no, Lola. Iso asinaksakan da kay iti dara. Imbag ta adda dara iti blood bank. Ay, kasta ka de, apok. Pagsayaatan na, taada ka akadwak ijay balay. Nuawan ka, kasano akon. Saan kaya baybayan, Lola? Pagrebengak ti mga sikaso kada kayo. Lola? Adda ka no ni mami diti ospital. Anya ti aramidan na ditoy. Agpa-dialysis ka no, Lola. Anya dayta a dialysis. Nadadaol nga min ti kidney na, Lola. Isong adda diti ospital. Kumusta ka, nana? Mayat sa kanun ti kasasaad yo ko na ti doktor. Ay, nasaya at mo't balasang ko. Imbag man ta imay ka ditoy. Kayat ni Jonalyn ti umaymat ditoy. Ngam iparit ti doktor na, nana. Apay nga iparit na. May isa nga mina pasyente. Nalaka ama akaran, tanakapsot ti resistansya ti bagina. Ay, kasta ka de. Ayan na nga ita, balasang ko. Aday jay kasera mi, nana. Dumagas kayon to ijay no maimbagan kayo. Ay, makitan to, no makadagas kami. May mayat no dumagas kayo, sakbay nga agawid kayo ijay lugar tayo. Agina na kayo pay, sakbay nga agbiyahe kayo manen. Dumangas ta ka di, iti kasera da mami, Lola? Anya pay laeng taramiden ta ijay, apok. Pangaasi yo, Lola. Nabayagan aditay nakitkita ni mami. Masakit lang arudan. Makitan to. Ala, agina na kayo nga rudan, Lola. Tapno daras kayo a pumigsa. Inak pa'y agatang iti impagatang ti Doktor Abitamina yo. Sige, tapag pampanunutak, numapantawan no saan, iti ayan ni mami. Pangaasi yo, Lola. Nabayag aditay nakitkita ni mami. Masakit lang arudan.
Makitanto. Ala, agi na kayo nga rodan. Tapno daras kayo apumigsa. Inak pa'y gatangan timpagatang ti Dr. Abitamina yo. Sige. Tapag pampanunutak nga rod, no mapantawon no saan, iti ayan ni mami. Sige nga rod, Lola. Inakon. Ay, sapay kumata kaya't na dumagas kami iti ayan ni Mami. Mabayag ka di pa'y arumor ni nanang iti ospital. Mabiitan. Tanaikat mo ti dextrose a nakasaksak ken kwa na. Umay dangatan dito eh. Padasak nga lukuyan. Mapanak manan iti ospital kalpasan ti trabaho. Sapay ko matamaan lukoy mo ni nanang umay dito eh. Kaguranak ngamin ni nanang ko. Nakipinatangken kan tumat ngamin ken kwa na. Agsipat mo't ngamin adagos no ko. Panangisuro ngamin numaminsan ti kasjay. Saan mat nga agsipat no awan gapuna? Padasak ti dumawat iti pamakawan na. Inton makaumay dito eh. Adaman kidawak, Lola. Anya day ta apok. Kaslaman napatag-unay tikid dawam. Mapanta ko maidya kasera da Mami. No umay dito'y ni Auntie Claire. Ipagpagapokan ka apok. Sige, mapantanto. Agyaman ako na, Lola. Bakit takmatan? Panawunan tapno makikapyaakan ni mami. Maragsakan ako unay. Tanagbaliw ti panirikan nyo iti biyag, Lola. Nariknak ngamin ti panangasikasong kanyak. Uray naungutakan ka. Pagsaya atak ti kinaungat yo, Lola. Kas ko maidiimbagayo akanayunag ti mangala iti ilakok anat nateng. Oh, nakaurnongak iti kwarta. Imbag ta nakita ka dito'y mani. Kayat ko nga umay ka kumaintong Domingo iti boarding house me. Anta ka di paskan na maangay. Tawisan nak. Kayat ko nga agtarip nung tayo mamat. Sige, kita no makaumayak. Masapul nga umay ka. Napatag ti angayag at tarip nung. Italaang mat nga agawisak. O sige, umayak. Tapno di mo mat kunain. Agyaman ak no makaumay ka. Hello, Mark. Sika ka di daytoy? Siyempre, siyak da itoy. Awan mo timang subsublat iti cellphone ko. Nasayaat. Kayat ko nga umay kayo iti anak mo dito'y boarding house inton Domingo. Ha? Apay, anya ti pasken? Apay nga isurot ko ti anak ko. Oy, makita ni Jonalyn. Saan mo ko man nga ipaidam? Sika amatlaang tinakayruaman ti ubing. Sigurado adi na kayat ti sumurot ka da Jonalyn ken mani, tada sakit da. Ha? Pati day di amani? Adda sakit na? Wen. Isu asaan da nga alaan ti ubing. Kayat dalaang amakita. Basta umay kalatan inton Domingo akadwam ti ubing. Ay, sige man lang yan. Sige, umayak. Ay umay kami kunak kuma. O sige nga Rod, kat agyaman ak ha. Hello, Nana Gemma. Nakaawag ka mo't, Mark. Oh, agkikita kami kano kada Jonalyn ken Manny ije boarding house yo. Ha? Kasano no alaan ni Manny ti anak mo? Oy, no alaan na. Oy, agre-react Ay, awan karbengan na. Taadda sakit na. Marigatan tumatlaang. Ada sakit ni Manny ko nam. Anya ti sakit na? Ay, asma ken sakit iti puso. Kasta ka di. Oh, no kumatay manugot ni Jonalyn iti bagbagak. Saan ko nga ipaidam nga ipakita kan kwa na ti ubing? No makita dati anak ko. Kasla nakita damot ti anak mo. Tagkakaingas dalaunay, Nana. Sa bagay. Sige, kastan Nana. Awagan kan tumanen. No anya ti mapasamak inton agkikita kami. Sige, bye, Nana. Imawag ni Mark.
Agkikita da kano kadamani kan Jonalyn iti boarding house. Kasta ka di. Sa balimat ngamin ti sitwasyon na iti sitwasyon ti anak ta. Mawatan damat siguro ti kayat ta mapasamak. No di da maawatan, pasensyadan. Di ta mo't binaybayan ti ubing. Ay, wala. Ti pagsayaatan na mo't tinapatag ka data. Kaduan na ngamin nga ubing, no maamuan da nga ampunda, agsakit tinakam da. Kadadapay agrebelde. Kanadapay agtalaw. Dahil tati saan ko akayat ang mapasamak. Ang mga nukas tanto ti resulta na iti anak ta. Isuasaan ta pakabasulan, nun niya dayutaman ti ubing. Napatag ka data ti masakbayan ti ubing. Iliisita iti anyaman apakaisagmakan na. Rumor kayo kadiitan, nana? Wen ka no, balasang ko. Napanin nagbayad ni Leonor. Intayo nga rod iti boarding house, nana. Wen balasang ko. Pagustuak ti apo ko. Apay, diyo kaya ti umaymat pumasyar iti dagusmi, nana. Ay, saan man balasang ko. Ang agawid kami kuman. Manon nga aldaw nga awan kami iti balay may. Sanda nga ibagkat ti balayo, nana. Ay, kasanon dagiti pusa ken aso may balasang ko. Saan yo kadi nga imbilin kadagiti kaaruba yo? Ay, imbaga mi mutkit di Oh, matlagayam, nana. Awan pagdanagan yo. Mabalinin ti rumor, Lola. Nakapagbayad ka ka din, balasang? O, nanti. Mabalin ka nun ti agawid. Ay, agyam anak. Makawid tayo mutlaangon. Intayo nga roda ni Jadagasmi. Mga alak iti taksi, tapno nabibiit tayo ang makasangpat. Magagara na ka makadanon iti dagusiho, anti. Ay na, itala ang amapan ka ijay apok. Ay, ubing kapay idinaudi ngay papan ko. Ita, balasang kan. Intayo nga rudan, Lola. Nanang, Leonora, pagkawanan ko, ma. Arakupan kayo, ma. Mami, nagputong kayo matan. Anak ko, payakas tamot ti bagay. Agyaman na, timay kayo dito'y dagos ko, nanang. Pagkawanan ko, ma. Ay, bakit ako, anak ko? Imayak aya dito, no di ka pinakawan. Agyaman ako, nay, nanang. Naragsagag na pinakawandag. Kapay ngamin adi ka nagawawid, anak ko. Day tatibidot ko, nanang. Kaputan na sa lunatak. Napanag ka na. Ala, lipaten tayo ni tinapalabas, balasan ko. Kat mga baruahanan tayo. Maragsak anak. Gaputan nagpinakawan kayo. Ada na patag-asa nga ili tayo itangal daw. Asino ka di pa iti sumangpot asa nga ili tayo ita. Madamdama siguro. Adadan ditoy. Jak ninamnama nga adapay gayam sumangpat. Ngam naragsakak. Tay may dananang kanti anak ko. Masiguradok nga uray danana, ken ni Leonora, ket maragsakan damat iti ibagbagak a sumangpat. Ibagam no asino da. Magagaranak pa yan no asino ti ibagbagam. Mabit lang Pankak no umay damat lang. Mabit lang, tayo nakawagan ida di taruan. Hello, Mark. Ayan nyo ka din. Umay kayo ka di matlaang. Wan, on the way kami. Ada kami iti unag ti taksi. Kadwam ka di ti ubing. Oh, syempre siya pa iti kunam. Sige nga, Rod. Ada nga minti kan inauna nga anak ni Jonalyn ditoy. Okay. Asidag kamin. O sige, tao mo nagakon.
Surprise nga min daytoy. Di daam mo nga iniyag mo ti ubing. Okay. Ay, aguray kayo lang, ha? Tasidag kamin. Bye! Bye, Mark. Mami, apay arimbor ni Auntie Claire. Asino ka diti kasasauna di taruar? Diya ka mo, anak ko. Sorpresa ka, no? Awan ka di sa nga iliyo, mami? Awan ti amo ka na. Saan nga tang addayam amuna akayan ayat na? Saan nga taan naladaw? No makiayan-ayat pa'y ni Auntie Claire? Ay na, anak ko. Addan to pa'y makiasawa abakit tabalo. Saan pa'y matunay ama ko na abakit ni Auntie Claire? Sa bagay, ah? Ay, daychay. Makumikom nga umawawag. Italaang aramidan na dayta. Mala, urayan tayo laang tibagbaga na asa nga ili. Naimbagta si Mangpet kamali. Aguray tayo pa'y basit. Ada pa'y urayan tayo. Kunak man no adapas kan. Awan mo ti adu atao. Inta pa'y idya unag. Yam amok kan ka ti ina una nga anak ni Jonalyn. Para iti anya daytoy, Claire. Di mo ka di kayat ama-am mo dagiti napatag iti biyag ni Jonalyn? Tapnuguraan dak. Gapo iti panang baybay ni Jonalyn. Masiguradok asaan akasta ti ina ni Jonalyn. Ti baklaan ang kugtar kanyak. Anya ka di daytoy. Nakitam ka di ti kadwana? Kitaam ti balasitang. Tinakitak akadwa idi ti may sa alakay ije paradahan ti jeep. Apay akasla nakitkitak ti lang ati ubing. Nakakita ka di ti kaingas na. Mapantayo iti unag. Masungbatan amin dayta sa lunsud mo. Maburbur siya anak iti mapaspasamak. Sige, intayon di taunag. Ada na patag ama-amuam. Iyam-am mo kada kayo, ti anak ko. Nagpintasan nga ubing. Mabaling ka kading arakupan. Mabalin mo tamat nga arakupan ti anak ko. Kumusta ka ba nasang ko? Arakupan ka man. Iso ka diti. Iso ti ubing mani. Kitaam ti kinapintas ti ubing. Wen, napintas. Kaingas na tiladawan ni nanang ko idi ubing pay. Kaingas na. Agsipod ta kadaraam. Pimanaw ti bakla. Kanti kadwa na abalas itang. Kunana nga ipasyarnan tumanan ti ubeng. Asino ti ubeng? Jay bakla tinangampon iti may sang anak ko nanang. Gaputawan kadwak amang isakan kan ko ana. Impaampon ko. Kat daytoy alalaki. Asino mo't daytoy? Pakawanendak nana. Siyak tinakarelasyon idi ni Jonalyn. Gapo tabi na ibayak idi ni Jonalyn. Impaampun nan dagiti ubing. Ita, anya ti mariknayo, idi nakita yu ti anak yo, iti sinong ti sabali a tao. Agbabawiak nana. Kastoy gayam ti mapasamak. No saan nga akwan ti pagrebangan. Mapukaw mo ti patpatag mo iti biyag. Apay nga dalat ta iti uti ti babawi. Jakla ko man impaampun dagiti anak ko. Naglailo jay ubing ni Mark. Umapalaklaw na. Mami, iso ka di daychay ti kabsat ko? Wan anak. Pang-asim ta di nagtultuladen. Saan ka basta makirelasyon iti awan kwenta na atako? Kan saan mo mata basta ipampun ti anak mo, Juan? Wan, mami. Ikarik.
Aramidak to ti pagrebengak iti agbalin to a pamilyak. Tapno nasaya ti masakbayan da. Nasaya at anak ko. Agbabawi akman anang ipaampon ka nagiti kakapsat mo. Ngam naragsak ak lata. Gaputa mo ka nasaya at tibiyag da ita. Mami, Gaputa impatag dagiti nangampun ka dakwada. Ipaayan da ita itinaranyag ang masakbayan.